Hai. Hai. Nama gue Jeremia Sihombing dari Naposo HKBP Serpong. Nama aku Aura boru Manik dari tim multimedia HKBP Serpong. Aku mau nanya nih, ada beberapa pertanyaan terkait Jumat Agung Paskah. Oke. Bisa? Bisa, coba dulu. Yakin bisa jawab? Amin. Sidi al, lulus. Siap? Siap. Lulus sekolah minggu dong? Lulus dong. Oke, mantap. Oke, pertanyaan pertama adalah, coba tahu nggak sih di mana Tuhan Yesus disalibkan? Yesus disalibkan di Bukit Golgota. Di Bukit Golgota, bener gak? Betul dong, weh. Oke, sekarang kita masuk ke pertanyaan kedua. Nah, menurut Jeremia Sihombing, apa sih makna dari kematian Tuhan Yesus itu? Ada makna kematian Tuhan Yesus buat gua itu ketika Tuhan Yesus telah mati di kayu salib untuk menebus dosa kita sih. Jadi, kita sebagai umat Kristen telah diselamatkan dari atas pengorbanan Tuhan Yesus, gitu. Menurutku, makna dari kebangkitan Tuhan Yesus itu sebagai bentuk dari kita sebagai manusia yang pasti punya kesempatan-kesempatan baru untuk memulai hidup baru dan menjadi manusia yang lebih baik. Seperti itu. Siap. Kebangkitan Yesus itu adalah kemenangan untuk seluruh umat manusia. Kan tanggal 15 April bakal ada acara malam bikin pujian Simfoni Resurrectus. Kira-kira kamu tahu nggak sih apa itu, apa acara itu? Nggak tahu deh. Nggak tahu. Nah, menurut Amang, Simfoni Resurrectus itu apa sih artinya? Ya. Ini adalah bagian dari bagaimana kita merayakan kebangkitan Tuhan Yesus dengan lagu-lagu pujian yang akan dinyanyikan oleh paduan-paduan suara. Dibangkitkan bersama Kristus. Itulah yang jadi tema Paskah kita tahun 2023. Apa yang kita rayakan, hidup kita yang juga dibangkitkan bersama-sama dengan kebangkitan Kristus Yesus. Oleh karena itu, mari rayakan, meriahkan Paskah 2023 dan yang paling spektakulernya, Simfonia Resurrectus. Ada mini konser. Di dalamnya nanti ada choir, ada pujian dari Naposo, lansia, kategorial, banyak lah pokoknya. Amang Inang dan seluruh jemaat HKBP Serpong, ayo mari kita datang dan kita nikmati pagelaran Malam Pujian Paskah Simfonia Resurrectus pada tanggal 15 April. 15 April 2023. Jam 6 open gate-nya dan jam 7 acaranya mulai. Kami tunggu di HKBP Serpong. Di situ kita akan menyaksikan penampilan dari semua talenta di HKBP Serpong dan kiranya kita sama-sama bersukacita lewat sebuah makna kebangkitan. Shalom Inang, Seksi Perempuan HKBP Serpong akan mengadakan Parheheon Parempuan. Acara Parheheon Parempuan HKBP Serpong akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 13 Mei 2023, dimulai pukul 9 sampai dengan pukul 17.00. Adapun rangkaian acara Parheheon Parempuan yaitu ibadah, dilanjutkan dengan lomba memasak saksang dan lomba kreasi tortor Batak, serta lomba fashion show menggunakan ulos dan batik Batak. Kami PIC lomba memasak, mari Inang, parempuan HKBP Serpong ikut serta dalam perlombaan antar WIK. Peserta tiga orang. Hasil perlombaan akan kita nikmati bersama. Kami PIC dari Tortor Kreasi mengajak semua parempuan setiap WIK yang ada di gereja kita HKBP Serpong. Pesertanya lima sampai tujuh orang. Ikut ya, Inang. Kami PIC dari lomba fashion show sangat mengharapkan setiap WIK untuk mengirimkan empat pesertanya, yaitu dua orang nantinya akan memperagakan busana yang bertema ulos dan dua orang nantinya akan memperagakan busana yang bertema batik Batak. Ayo para inang mendaftarkan diri kepada koordinator WIK masing-masing ya. Pendaftaran peserta lomba melalui sintua yang sudah dipilih sebagai koordinator WIK dan pendaftaran akan ditutup tanggal 28 April 2023. Yuk buruan! Untuk pelaksanaan technical meeting pada tanggal 6 Mei 2023, jam 16.00, bertempat di Gereja HKBP Serpong, diwajibkan peserta untuk hadir untuk diberikan penjelasan tentang teknik pelaksanaan lomba. Hadir ya, angka inang semua. Laos on ma gokhon dohot joujou tu hita sudena. Ria ma hita marmiang ni langka di ari Sabtu, 13 Mei 2023. Asa sada nasida sudena. Horas, horas, horas. Kita mulai ya. Andorang so tapungka parmingguonta di bagasan sadari on, jumolo ma hita martangiang na hohom. Saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat ari Minggu Paskah ma di hamu saluhutna, tu hamu amanami, inanami, remaja naposo bulung, na mandohoti parmingguan sadari on, di bagas joro nang di bagas na be. Selamat Paskah di hamu parhalado nami na marhobas di bagasan Minggu sadari on. Hamu dongan sahuria, na marlas ni roha do hita sadari on. Ala ni balga ni asi ni roha ni Debata di hita. Ai dilehon do Anakna na sasada i, gabe pelean pardengganan pasaehon dosanta. Nunga tulus sangkap ni Debata. Nunga monang Jesus i. Ala ni i, las ma rohanta, huhut ma tadok tu na di lambungta. Selamat Paskah ma di hita. Selamat Paskah ma di hita. Tahamauliatehon ma pambahenan ni Debata di tongatonganta. I ma haheheonna sian angka na mate. Ai marhite i gabe parsidohot hita di haluaon na pinatupana i. Antong, tapuji ma Ibana, marende ma hita sian Buku Ende nomor 93, ayat 1 sahat tu ayat 3, Pesta Paskah Hatuaon. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Unang ho mabiar, ai Ahu do parjolo jala parpudi. Ahu do siparngolu, naung mate do Ahu najolo, gabe mangolu, antong ro di salelenglelengna. Di Ahu do anakinsu ni hamatean dohot banua toru. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, parasi roha na sumurung. Didok hatam do, ingkon manaon hamu jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus. Asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture. Asa tongtong mangkirim di haheheon dohot di hasangapon sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Ale Debata, sai Ho do haporusannami marsundutsundut, jala gok di Ho do tano on dohot banua ginjang nang portibi on ro di isina sude. Ale Debata, nampuna partubolon, sai tu Ho do ro na mangajar angka parbegu dohot angka siula hajungkingon. Jala ditanda Ho do nang angka pingkiran ni manisia sudena. Antong, sai tangihon ma tangiangnami. Jala sai dihalomohon roham ma nang pingkirannami. Uju hujou hami goarmu na badia i. Jala ro di saleleng ni lelengna ma hamuliaonmu. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 95, ayat 1 tamba 3, Haleluya taendehon. Singkat ni patik di pesta Paskah parjolo sadari on, i ma na tarsurat di Konfesi HKBP taon 1996, bindu 6, Haluaon. Tahaporseai jala tahatindangkon do, Debata do patupa haluaon. I ma haluaon sian dosa, sian gomgoman ni sibolis, dohot hamatean. Nang sian ragam ni huaso na maralo tu hata ni Debata. Sian asi dohot holong ni roha ni Debata do dipatupa haluaon i, marhite pangkophopon ni Anakna na sasada i, Tuhan Jesus Kristus na mate di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, jala na mulak mangolu di ari patoluhon. Dalan manjalo haluaon i, i ma marhite haporseaon na tinubuhon ni Tondi Parbadia, jala haporseaon i do dirajumi Debata gabe hapintoran ni jolma. Ia haluaon i hamuliaon ni Debata dohot hatuaon ni jolma i do i. Nunga malua na porsea i, atik pe godang dope parungkilon sibolusonna di portibi on. Sai dipalua asi ni roha ni Debata do na porsea i sian ragam ni mara di ngolu siganup ari, di ngolu pardagingon nang partondion pe, manang marsasahalak, manang marsasapunguan. Hataridaan ni haluaon i di ngolu ni na porsea i di portibi on, i ma ngoluna marhabadiaon, na marparbueon angka parbue ni Tondi. Marhite poda on taondolhon do na so adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupa ni Jesus Kristus. Jala Jesus Kristus sambing do nampuna halak na pinaluana i. Na so tarrampas sibolis manang angka huaso na asing be na porsea i sian gomgoman ni Kristus. Ala ni i, tatulak do poda na mandok, boi jolma i paluahon dirina sian gomgoman ni dosa, sibolis dohot hamatean, marhite sian na manadingkon hariburon ni portibi on. Laos tatulak do poda na mandok, usaho ni jolma sandiri do na manontuhon haluaonna. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 90, ayat 1 sahat tu ayat 2, sai tapuji Debatanta. Sian saluhut unduk roha serep ni rohanta, tatopoti ma dosanta na godang i, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami i. Lehon tu hami Tondim na Badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami mangkaporseai laho mangotophon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 672, ayat 1 dohot 2, Nunga Hehe Kristus. Tatangihon ma hata ni Debata, i ma turpuk epistel di pesta parningotan di haheheon ni Tuhan Jesus sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 118, ayat 14 sahat 21. Tajaha ma marsingkat soring. Jahowa do pargonggongku dohot endengku, jadi gabe hatuaonku Ibana. Marsaringar di undung-undung ni angka partigor, siamun ni Jahowa do sibaen hamonangan. Timbul situtu do siamun ni Jahowa, siamun ni Jahowa do sibaen hamonangan. Ndang tagamon mate ahu, sai na mangolu do ahu, asa hupajojor angka pambahen ni Jahowa. Nunga gogo tutus dipinsang Jahowa ahu, alai nda tung tu hamatean ahu dipasahat. On do bohal ni Jahowa, bongotan ni angka partigor do i sogot. Mandok mauliate ma ahu di Ho, ala naung dialusi Ho ahu, jala manjadi hatuaonku. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 96, ayat 1 dohot 3, Nunga talu hamatean. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na nihatindangkon ni donganta haporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe sian Tondi Porbadia, andorang so habuan. I do Tuhanta, na tumang di pauman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat bona toru dung di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di sala ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot di na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Koor Soli Deo Choir. Haleluya. Tabege ma tingting dohot tangiang pangondianon. Parhalado HKBP pasahathon selamat ari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro na tapatupa di parmingguon di bagasta manang ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun di ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Goar ni minggunta i ma Minggu Paskah parjolo. Minggu on tanggal 9 April 2023, masuk ma hita tu Minggu Paskah, i ma pesta parningotan di ari haheheon ni Tuhan Jesus. Topik minggunta on i ma ramphon Jesus dipahehe, dibangkitkan bersama Kristus. Dakdanak na tubu. Di ari Jumat tanggal 31 Maret 2023, nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak baoa tu keluarga Helman Pangihutan Kartajaya Sianturi, Inang Erawati Henriut Silaen. Nomor register 0855. Alamat Sunan Muria, Komplek Griya Sakinah, Serpong. Nomor 3, Kademangan, Wijk Kanan. Hipas do dakdanak i, suang songon i nang natorasna. Sai dipasupasu Tuhanta ma dakdanak i na tubu i, suang songon i nang natorasna. Ruas na tamba. Mamungka sadari on Minggu tanggal 9 April 2023, nunga dijalo gabe ruas ni HKBP Serpong keluarga Setiawan Sebastian Panjaitan, Inang Flora Agustina Situmorang, dohot sahalak ianakkon nasida. Nomor register 1164. Pinda sian HKBP Setia Mekar Resort, Setia Mekar Distrik Bekasi. Nasida masuk Wijk Betani. B. Keluarga Andreas Togu Sitorus, Inang Maretania Hanley Pasanli, dohot sahalak ianakkon. Nomor register 1167, pinda sian Gereja HKBP Binjai Amplas, Resort Martoba. Alamat Perum Bintaro. Nasida masuk Wijk Betlehem. C. Fatima Valentina Haloho, nomor register 1168, pinda sian Gereja Katolik Santa Maria Purbatua, alamat Jalan Bintang Terang, Kampung Sibarengkok, Desa Pengasingan, masuk wijk kanan. Tatangiangkon ma gabe ruas na burju, na marsaor jala na mangolu nasida di hurianta. Paopathon, malam puji-pujian Paskah HKBP Serpong. Di ari Sabtu tanggal 15 April 2023 pukul 18.30 WIB, HKBP Serpong naeng patupa malam puji-pujian Paskah dohot tema Sinfonia Resurrectus, dibangkitkan bersama Kristus. Malam puji-pujian Paskah dipatupa di Gereja HKBP Serpong. Parsidohot do angka koor ganup kategorial HKBP Serpong patubegehon angka puji-pujian di ulaon on. Gerejanta mangontang sude ruas HKBP Serpong asa parsidohot di acara malam puji-pujian Paskah HKBP Serpong. Pangkobasion partangiangan wijk. Parhalado manosoi sude ruas ni hurianta di ganup wijk, asa dihaburjuhon mandohoti partangiangan wijk. Songon on ma hatontuan partingkian partangiangan di ganup wijk, dipungka pukul 20 WIB. Di ari Rabu tanggal 12 April 2023, di wijk Betani, dipatupa do partangiangan di bagas ni keluarga Antoni Parimtahi Silaban, inang i Henry Triastuti boru Panggabean. Na paduahon Rabu tanggal 12 April 2023 di wijk Galilea, di keluarga Victor Liat Dolok Saribu, Sudina boru Marbun, dohot keluarga Jordan Cleon Junaidi Sirait, inang i Sri Deminta boru Saragi, dohot keluarga Mangasi Purba, Relli Nurdiana boru Dolok Saribu, dipatupa di gereja. Di ari Kamis tanggal 13 April 2023 di wijk Betlehem, di bagas ni amang keluarga Sintua Saut Sianipar, inang Gusta Nursaida Sinaga, dipatupa di bagas nasida, alamatna di Bintaro. Kamis tanggal 13 April 2023 di wijk Kanaan, di bagas ni keluarga Kristiansen Dongoran, inang Lina Epriana boru Ginting. Na paduahon di bagas ni keluarga Anderson Napitupulu, inang Penny Ruth Jessica Damanik. B, di keluarga ni Pangeran Tulus Alfonso Sitompul, inang i Kristabel Palina Lumenta Sianturi. C, di bagas ni keluarga Jansen Halomoan Simanullang, inang i Juliana boru Sianipar. D, di bagas ni amang keluarga Sternhardt Rinaldi Pardomuan Tampubolon, inang Juliana Uli Okta Berliana Juliate Siahaan. Keluarga Martin Samuel Parningotan Simanungkalit, inang i Sari Duma Siagian. Keluarga Johannes Polin Bakkara, inang i Margaret Handayani boru Sidabutar. Keluarga Winston Simarmata, inang i Juniarti boru Butar-Butar. Jadi na pitu halak manjabui, i ma di wijk Sion tanggal 13 April 2023, dipatupa tatap muka di bagas joro on. Partingkian parmingguan Paskah. Parmingguan Paskah, pesta Paskah di ari parjolo sadari on Minggu 9 April 2023 pukul 6 dohot pukul 8.30 WIB marbahasa Indonesia, dohot pukul 11 marbahasa Batak. B, parmingguan dohot pesta Paskah ari paduahon tapatupa do ari Senin manang marsogot 10 April 2023 masuk pukul 19.30. Na papituhon partisipasi wijk untuk kegiatan Paskah. Rapat parhalado manolopi proposal ni panitia asa dana haporluan tu ulaon Paskah dipapungu marhite teken les di ganup wijk. Balga ni dana sihaporluhononta i ma 89.246.300. Biaya on ditanggung sude ruas ni HKBP Serpong. Persentase pembagian partisipasi sude wijk boi ma taida di warta naung disagihon tu hita melalui WA grup di ganup wijk. Haradeon dohot pangaturon ni parkir di HKBP Serpong. Gerejanta nunga mambahen peraturan parkir di HKBP Serpong songon on. Pengaturanna, parkir khusus tu motor dipusathon di Jalan Oleander Blok T. Na paduahon, parkir tu mobil adong lima lokasi. Di area parkir gereja, area Oleander Blok 4, Oleander Blok 8, Oleander Blok 6 dohot Oleander Blok 8, area Jalan Oleander Blok T, dan area lapangan pabrik di Blok T. Gereja mangido dohot gomos asa sude ruas mangoloi dohot padalanhon sude angka aturan di lingkungan na adong di Blok O, di Blok T dohot di Blok U. Ndang mambolokhon angka sampah di gereja dohot di area lingkungan Blok O, Blok T dohot Blok U. Sangap ma tabahen sude angka petugas parkir dohot jala taihothon ma sude angka panurion manang arahan ni angka petugas asa ture mardalan angka na mardomu tu perparkiran i. Sumbangan dua unit AC tu gereja gedung sekolah minggu. Mandok mauliate do gerejanta tu ruas ni HKBP NN naung mangalehon sumbangan dua unit AC tu gedung sekolah minggu, jala nunga dipasang di gedung sekolah minggu di toru. Tuhanta ma na mangalehon pasupasu tu keluarga nasida. Angka ulaon ni HKBP Serpong na naeng dipatupa. A. Ibadah Paskah dipatupa sadari on Minggu 9 April 2023 pukul 6 dohot sahat tu pukul 7.30 WIB. Rangkaian Paskah Remaja HKBP Serpong. Perayaan Paskah Remaja dipatupa sadari on Minggu tanggal 9 April 2023 pukul 15 WIB sahat tu 17 WIB. Songon i ma soara ni tingting di minggunta sadari on, tajaha ma angka tingting parhepengon, boi ma tajaha di grup WA na dibagihon, disagihon tu hita masing-masing. Songon i ma sahat ni tingting. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Pujipujian dohot hamauliateon ma Tuhan dipasahat rohanami di bagasan sadari on, ala hipas hami boi marpungu mamuji dohot pasangaphon goarmu marhite angka tangiang dohot ende pujipujian. Martangiang do hami Tuhan tu keluarga Herman Sianturi, inang boru Silaen na dibasabasahon Ho sada dakdanak baoa di nasida. Pasupasu ma Tuhan keluarga on suang songon i nang natorasna. Nang ruas na tamba di huriam sadari on Tuhan, sai anggiat ma tutu gabe ruas na parsidohot di sude angka ambil bagian di huriam. Pasupasu ma Tuhan keluarga nasida, asa di bagasan hahipason dohot las ni roha di naung masuk nasida gabe anggota ni huria HKBP Serpong. Boanonnami do nasida Tuhan di bagasan tangiang saluhutna kegiatan dohot angka program ni huriam na mardalan di bagasan minggu on, tarlumobi ma partangiangan wijk, asa mardalan dohot denggan. Pasupasu ma na gale dohot na marsak, asa gabe parsidohot nasida tumangihon hatam, jala lam mananda nasida di sude denggan ni basam. Tuhan Debatanami, na marningot do hami sadari on, ala naung hehe Ho sian na mate ala ni angka dosanami, laho Ho manopot surgo hasonanganmi, di na laho paradehon inganan di hami. Ala ni i ale Tuhan, sai sungguli ma rohanami asa tongtong mananda hami di sude pasupasum dohot angka denggan ni basam dohot pambahenanmu na so hasuhatan i. Martangiang do hami Tuhan tu sude ruas ni huriam na di bagasan parsahiton, di rumah sakit manang na dirawat di jabu. Nang ndang so tagamon Tuhan marsak manang so magale nasida ala ni parsahiton na gompang di pamatang nasida. Ala ni i ale Tuhan, apuli ma nasida marhite obat na pinangan nasida dohot angka dokter na mangobati nasida Tuhan. Pasupasu ma nasida di hagaleon asa tongtong marpos ni roha. Na lehononmu do hamalumon tu nasida Tuhan, tarlumobi ma hahisaron ni pamatang nang dohot partondion. Satongkin nai Tuhan, naeng begeonnami ma hatam, i ma na pinasahat ni naposom amang pendeta Rajiun Nababan. Pasupasu ma Tuhan naposom i asa anggiat hatami gabe boi bohal partondion na naeng ulahononnami di na mandalani ngolu siganup ari hami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Koor kaum perempuan mardongan olop-olop. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 633, ayat 1 tamba 3, Nunga Hehe Kristus i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate nang pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita, selamat Paskah ma di hita saluhutna angka amang inang. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di pesta Paskah na parjolo di bagasan sadari on, i ma na dienet sian surat ni apostel Paulus tu huria Kolosse di bindu 3, mamungka ma i sian ayat 1 ro di ayat 4. Kolosse bindu 3 ayat 1 ro di ayat 4, songon on ma disurathon. Molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus, jalahi hamu ma angka na di ginjang. Ai disi do Kristus hundul di siamun ni Debata. Angka na di ginjang i ma parrohahon hamu, unang ma angka na di tano on. Ai nunga mate hamu jala buni do ngolumuna raphon Kristus di bagasan Debata. Alai ia dung gabe patar sogot Kristus hangoluanta i, disi ma gabe patar nang hamu raphon Ibana di bagasan hasangaponna i. I ma ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tentu saja satu yang kita bisa syukuri pada hari ini, pada perayaan kali ini, bila saat ini kita merayakan Paskah, tentu saja itu artinya kita percaya sebagaimana kita memahami kebangkitan Yesus dari kematian itu, yang kelak juga hal yang sama mengingatkan kita bahwa kita hidup, mati, dan juga akan dibangkitkan bersama-sama dengan kebangkitan Kristus itu sendiri. Tentu saja Bapak, Ibu, saudara-saudari, ketika kita berbicara tentang kebangkitan, molo tahatai taringot tu haheheon ni Jesus sian angka na mate, tentu di beberapa orang pemahaman tentang kebangkitan ini mungkin bisa saja belum tuntas, yang tentu saja bisa dikatakan bahwa kebangkitan itu semata-mata adalah anugerah Allah. Kebangkitan itu adalah semata-mata anugerah Allah, namun di sisi yang lain, di pihak yang lain, tentu saja ada saja yang merasa bahwa untuk sampai kepada keselamatan yang kekal, tentu saja ada yang memahami merupakan usaha, pekerjaan, apa yang dilakukan, atau sebagai apa yang diperjuangkan di tengah-tengah kehidupan itu sendiri. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam konteks jemaat di Kolose, hal yang sama tentu saja terjadi di tengah-tengah jemaat, bahwa pemahaman tentang kebangkitan itu, pemahaman tentang kebangkitan Yesus Kristus itu tentu saja dianggap sebagai satu hal yang begitu sederhana dipahami, yang tentu saja hal yang sebenarnya pemahaman-pemahaman yang lain yang berkembang, yang tentu saja jemaat Kolose adalah jemaat yang begitu pesat perkembangannya, yang di mana Epafras sebagai sahabat dari Rasul Paulus mengetahui benar tentang keberadaan jemaat di Kolose. Dalam hal itulah Rasul Paulus memberikan pengajaran tentang iman di saat mereka diperhadapkan dengan pemahaman yang keliru terhadap kebangkitan itu sendiri. Ada ajaran-ajaran yang menekankan bahwa kebangkitan, keselamatan itu tidak hanya diterima melalui kebangkitan Kristus. Kebangkitan itu tidak hanya dipahami melalui kebangkitan Kristus yang telah bangkit dari kubur, dari kematian itu. Hal itu tentu saja akan mengingatkan bahwa di dalam pemahaman orang-orang gereja pada saat itu, orang-orang yang diam di dalam kekristenan, tentu saja hal itu akan mengakibatkan ajaran gnostisisme, ajaran filsafat yang mempengaruhi terhadap daya pikir umat beragama, terhadap orang-orang yang percaya kepada hal yang dinyatakan oleh Rasul Paulus. Tentu saja, Bapak, Ibu, saudara-saudari, para bidat-bidat, pengajar-pengajar sesat mengajarkan bahwa yang sempurna, yang kekal itu tidak cukup hanya dengan percaya kepada Yesus saja, Yesus yang dibangkitkan itu sendiri. Tetapi ada ajaran-ajaran yang menekankan bahwa hal yang berkaitan dengan yang supranatural tidak hanya ada di dalam diri Yesus Kristus, tetapi bagian yang supranatural itu boleh ditemukan di dalam ajaran-ajaran yang lain yang berkaitan dengan ajaran kejahudian. Baik itu melakukan hukum Taurat, baik itu melakukan parsunaton, baik itu melakukan kewajiban-kewajiban di dalam praktek keagamaan Jahudi, hal itu tentu saja bahkan ada orang yang melakukan kehidupan yang beraskese, yang berasketik, yang tentu saja mengasingkan diri dan menyiksa diri. Melalui kegiatan-kegiatan tersebut, mereka memahami bahwa yang supranatural yang didapat dari Yesus Kristus itu, mereka juga bisa mendapatkannya melalui aktivitas-aktivitas keagamaan yang lain. Tentu saja, ketika ada jemaat menganggap hal yang sama atau dianggap setara, mempunyai fungsi yang sejajar dengan kebangkitan Kristus, dengan kepercayaan kepada Kristus. Di sanalah dengan tegas Rasul Paulus kembali mengajarkan dan juga kepada kita pada hari ini, mengajarkan kepada kita bagaimanakah kita memahami kebangkitan Kristus itu di dalam konteks kita yang kekinian, yang sekarang. Boha do paampiton Jesus naung hehe sian na mate i tu bagasan pangantusion haporseaonta sebagai orang-orang yang beriman, yang diselamatkan oleh Kristus itu sendiri. Alani i angka damang dainang, bahwa kebangkitan itu tentu saja bagi Paulus tidak sederhana mengatakan dia mati, dia bangkit. Ada bukti sejarah mengatakan Yesus tidak ada di dalam kubur itu. Dia menjumpai murid-muridnya, dia menjumpai Maria, dia menjumpai orang-orang yang dia kasihi. Bahkan ketika diperhadapkan dari 10 Yesus menampakkan dirinya kepada orang-orang yang dia kasihi. Bahkan Thomas sendiri mengatakan, "Saya nggak percaya terhadap kebangkitan Yesus itu kalau saya tidak melihatnya." Bapak, Ibu, saudara-saudari, kita bisa lihat pergerakan yang ternyata berbeda ketika Yesus menampakkan dirinya kepada Maria. Yesus dengan tegas mengatakan, "Unang jo jama Ahu." Bahkan ketika duka yang menutupi penglihatan Maria, dia tidak mengenal Yesus yang bangkit itu. Alai anggo tu si Thomas, didok Jesus do, "Jama ma tanganhon, jama ma andorangkon." Yesus mengatakan yang demikian. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari, jikalau kita adalah umat yang dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus, jikalau kita adalah umat yang dibangkitkan bersama-sama Dia yang bangkit itu, tontu di bagasan i songon dia do hita pataridahon pangantusionta di bagasan ngolu parhurionta sisaonnari. Tentu saja, Bapak, Ibu, saudara-saudari, pemahaman teologi Paulus di dalam tentang kebangkitan yang dia tegaskan dan dia jelaskan di dalam surat-suratnya, tentu saja kematian dan kebangkitan adalah dua kejadian yang tidak pernah dipisahkan oleh Rasul Paulus dalam hal kita sebagai warga jemaat memahami tentang kebangkitan Kristus itu sendiri. Misalnya kita bisa lihat di dalam Filipi 3, Filipi pasal yang ke-3 ayat yang ke-11. Dituliskan di sana, "Yang kukehendaki ialah mengenal Dia dan kuasa kebangkitan-Nya dan persekutuan dalam penderitaannya, di mana aku menjadi serupa dengan Dia dalam kematian-Nya, supaya aku akhirnya beroleh kebangkitan antara orang mati." Bapak, Ibu, saudara-saudari, hal ini tentu saja akan mengingatkan akan keberadaan kita sebagai orang-orang yang dikasihi dan orang-orang yang dibangkitkan bersama-sama kebangkitan Kristus itu. Setidaknya empat ayat di dalam pasal yang ke-3, kita bisa bagi di dalam dua bagian besar. Yang pertama, kita diingatkan pada hari ini, dengan kuasa kebangkitan-Nya, dengan kuasa kebangkitan itu sendiri, bahwa hal itu akan membuktikan bahwa Yesus yang kita kenal itu, Dia tidak membual. Dia tidak berbohong. Dia mengatakan di dalam masa pelayanannya, di dalam masa hidupnya, bahwa Anak Allah itu akan diserahkan ke dalam Via Dolorosa, ke dalam penderitaan, Dia akan mati. Di dalam hal itu juga Dia akan bangkit pada hari yang ketiga. Artinya, Bapak, Ibu, saudara-saudari, kuasa kebangkitan Kristus, kuasa kebangkitan-Nya menjadi gambaran bagi kita untuk mempunyai kehidupan yang baru. Gabe dapotan hangoluan na imbaru do hita di dalam kebangkitan Kristus itu sendiri. Na mansai tangkas di dia do idaonta on? Tontu di bagasan pandidion na tajalo do. Di hurianta HKBP mangihuthon konfesi ni HKBP, tontu taantusi do pandidion na tajalo di bagasan ngolunta, di bagasan hakristenonta, di dalam hal sebagai warga jemaat, hal itu akan menyatakan orang-orang yang menerima baptisan, gabe sangkap bona ma ibana dohot ngolu, hamatean dohot haheheon ni Kristus. Hal itu tentu saja akan selalu merujuk kepada kehidupan kita yang sekarang, merujuk kepada kehidupan yang sudah dijalani oleh Yesus Kristus. Hal itu tentu saja mengingatkan kita ketika konfesi kita juga mengatakan bahwa baptisan yang dilayankan itu cukuplah sakramen baptisan kudus dilayankan sekali kepada seseorang selama hidupnya. Bapak, Ibu, saudara-saudari, kita yang sudah dibaptis, kita yang sudah menerima baptisan kudus, kita adalah ciptaan yang baru. Kita adalah manusia yang baru, yang tentu saja dalam hal yang baru yang dinyatakan, ndang holan sebagai sisi pamatangtaon na imbaru. Alai sahat ma ibana tu bagasan pamingkirion na imbaru. Hal itu tentu saja akan mengingatkan kita apa yang dikatakan oleh Rasul Paulus di dalam ayat pertama hingga ayat yang kedua. Dua ungkapan kata, carilah dan pikirkanlah. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dua kata carilah dan pikirkanlah, kita akan lihat satu per satu. Di dalam ayat yang pertama, kata carilah, tentu saja Paulus memakai kata zeteo yang memiliki arti mencari dengan tekun dan seksama. Mencari dengan tekun dan seksama. Hal itu bisa kita analogikan, misalnya Paskah tahun lalu kita masih menghadapi maraknya COVID. Bahkan ketika kita datang ke gereja masih takut-takut, ya, belum berani duduk empat satu bangku. Hal itu tentu saja akan mengingatkan kita, ibarat seorang ilmuwan, seorang dokter yang ketika dia berusaha meneliti kembali, melakukan percobaan, uji coba satu, dua, tiga, sampai selanjutnya, sampai menemukan yang pas. Ini adalah obat vaksin untuk COVID misalnya. Hal yang mau kita lihat di situ tentu saja seorang ahli yang melakukan penelitiannya dengan benar-benar, tentu saja dia melakukan itu di dalam ketekunan dan juga di dalam hal yang seksama dan benar-benar teliti. Hal aktivitas seperti itulah yang dinyatakan di dalam pemahaman kata zeteo, mencari dengan tekun dan seksama di dalam ayat yang pertama. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudari, tentu saja akan diperhadapkan dengan pencarian kita terhadap Dia. Ise do na talului di bagasan ngolunta on? Tentu saja yang kita cari itu adalah Dia yang bangkit itu, yang ternyata Dia sudah duduk di sebelah kanan Allah Bapa. I do siluluan na parjolo. Tontu mangihuthon tusi di bagasan i taida ma muse contoh na mangihut. Yesus yang bangkit itu tentu saja Dia yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, Dialah yang dicari oleh umat, oleh orang-orang yang melakukan pencarian di dalam konteks kehidupan kita yang sekarang. Pencarian tentu saja memiliki makna tekun dan secara seksama. Mari kita kembali kepada Paskah tahun yang lalu. Karena kita sudah terbiasa dengan peribadahan secara online, bahkan sampai hari ini masih ada jemaat kita yang masih mengikuti beribadah online, ala ndang boi be ro tu gareja ala ni angka naung lansia. Tetapi ketika peribadahan Paskah tahun lalu, molo boi taida misalna di angka peribadahan-peribadahan di HKBP, tentu saja nasib jamita ni pandita ni HKBP tentu saja akan hitungan menit. Holan so boi mambaen hita mengkel, holan so boi paposhon rohanta, hea do hamu tor pinda channel, pinda huria. Ah, huria ni an ma jo au bah, unang ma jo huria HKBP Serpong. Songon na adong do hea punya pengalaman ya. Tentu saja firman yang diberitakan, yang diperdengarkan kepada kita, tentu saja akan mengingatkan kita di dalam pencarian kita, tentu saja mengingatkan tidak terlepas dari daya ketekunan dan penelitian secara seksama. Artinya, Bapak, Ibu, saudara-saudari, mencari Kristus dengan tekun di tengah-tengah kehidupan kita yang Dia adalah sudah duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Kata yang kedua, pikirkan. Paulus menggunakan kata proneo di dalam ayatnya yang memiliki arti menaruh pikiran dengan sungguh. Menaruh pikiran dengan sungguh. Kita bisa analogikan, saya ketika baca teks ini selalu terinspirasi terhadap burung elang yang dia ketika menerkam seekor ikan yang berenang di laut. Kita bisa imajinasikan mungkin ketika umpannya atau mangsanya kelinci, dia akan sangat gampang untuk menerkamnya. Tetapi di dalam penjelasan beberapa ahli, mereka menjelaskan kenapa seekor elang bisa dia menancapkan cakarnya kepada ikan yang berada di laut atau di danau atau di sungai sekalipun. Ternyata dalam penelitian yang mereka lakukan, dari ketinggian 1.500 meter, sang elang itu sudah mengamati ke bawah, ke ikan itu, dia meneliti pergerakan dan jalur yang dia gunakan untuk berenang. Nga diparsiajari elang i non i, di saat kapankah dia naik ke atas ikan tersebut, di saat itulah elang itu dari ketinggian 1.500, dia akan membidik dan menerkamnya. Hal seperti itulah yang digambarkan Rasul Paulus ketika memikirkan. Artinya, pikirkanlah, menaruh pikiran dengan sungguh terhadap apa? Tentu saja kata proneo, menaruh perhatian dengan sungguh. Hal itu tentu saja kepada siapakah hidup itu terpaut. Hal yang sama tentu saja dialami oleh seorang ibu. Dalam keluh kesahnya dia mengatakan kepada orang-orang yang dikenalnya, "Ai ma da eda, nunga tung mansai burju au nian di rohangku tu saluhut jolma. Huurupi do donganku, alai sai adong dope na marsogo ni roha, sai adong dope na mambaen jut rohangku di bagasan." Bahkan ada di dalam pengakuan seorang ibu, "Maradu ndang boi au nok modom ala ni i." Hal itu tentu saja, mari kita melihat di dalam hal memikirkan, tentu saja kita tidak bisa membatasi apa yang datang kepada pikiran kita. Boi do tabatasi tahe? Kan tompu do songon panurbing ni elang i do sipata kan, sapinna lewat tu pikiran i. Artinya di dalam pikiran kita, di dalam cara pandang pikiran kita, kita tidak boleh membatasi apa yang datang kepada pikiran saya. Tetapi sebagai umat yang diselamatkan dan dibangkitkan, ketika pikiran-pikiran itu, kita orang-orang percaya, kita punya kuasa menaruh pikiran kita, artinya kita mengelolanya dengan baik dan benar. Kita mengarahkan pikiran kita, molo hira-hira rugi do ho mamingkiri jut ni roha ni donganmu, unang pola pikiri. Molo hira-hira gabe ndang boi do ho modom ala ni jut ni roham mamereng angka na humaliangmu, jangan kasih kesempatan untuk memikirkan itu. Antong molo songon i tu dia do arahononton pikiran? Rasul Paulus mengajarkan kita supaya ketika kita berpikir sekalipun, pikirkanlah yang di atas. Kembali dia merujuk kepada Kristus yang bangkit itu. Alai na gabe sungkun-sungkun, ai di portibi on dope da amang. Ai bahkan tu sintua lingkungan pe boi do hansit roha. Ba lam ma tu pandita te. Ai so na di surgo dope. Martin Luther dengan tegas mengatakan di dalam pemahamannya di dalam Injil dua kerajaan. Orang-orang yang percaya yang berada di dalam dunia yang sekarang, tentu saja keterpautan kehidupannya adalah kepada aktivitas surga. Tontu dohot jempek boha do hita marnida sada ungkapan di tengah-tengah kehidupan kita. Hea do dibege hamu ungkapan WWTD? Angka naposo na morter, molo remaja diboto do on. WWTD. What would Jesus do? Even what would Jesus think? Even what would Jesus feel? Tontu di bagasan parngoluonta, tentu saja yang dinyatakan di tengah-tengah kehidupan kita sebagai orang-orang yang percaya, bahkan sebagai umat Tuhan. Tontu di bagasan i do nangkaning dipaulak hita, carilah, pikirkanlah Allah yang di dalam kerajaannya itu sendiri. Nangkin na gabe sungkun-sungkun bahwa kita berada di dunia yang sekarang. Kita berada yang tentu saja dunia ini memiliki kekuatan di dalam kehidupan kita sebagai warga gereja, sebagai orang-orang yang percaya. Ketika kita diperhadapkan dengan dunia, dunia juga menawarkan kesenangannya sendiri. Dunia juga menawarkan hiburannya sendiri. Bahkan ada yang mengatakan, "Money buys happiness." Ya. Diboto lansia dope artina i kan? Molo nga adong hepeng, sonang ma roha, i do kan? Alani i do molo ndang adong hepeng ni angka ina, olo do habang sian dapur na so marhabong kan? Ndang hea praktek hamu i kan? Tentu saja dunia yang menawarkan ketika uang bisa membeli kegembiraan, membeli hiburan. Tentu saja kita mengatakan bahwa kita tidak munafik, bahwa kita butuh uang. Kita butuh yang namanya uang di tengah-tengah kehidupan kita untuk beli beras, minyak, dan lain sebagainya. Tetapi di dalam kekristenan, Bapak, Ibu, saudara-saudari, bahwa uang sekalipun kita memahaminya sebagai hamba. Kita adalah tuan atas uang itu sendiri. Tentu saja penggambaran Rasul Paulus dengan tegas dia katakan misalnya kepada Timoteus di dalam 1 Timoteus 6 ayat ke-9 sampai ayat yang ke-10, tentu saja ketika orang mengatakan dia dapat membeli segala sesuatu dengan uang, akhir-akhirnya dia akan jatuh kepada dosa. Gabe diulahon do angka hajahaton i. Tentu saja mereka yang berpikir punya banyak uang itu bahagia, tentu saja sebagai orang-orang percaya, sebagai warga gereja, tontu dipatudos do i angka na manuhori hiburan i tidak menjadi jaminan orang yang berbahagia. Digombarhon si Paulus do i songon na papungu tu puro na matombuk. Ya, bagaikan orang yang mengumpulkan uangnya di dalam dompet yang bocor. Bapak, Ibu, saudara-saudari, Hagai 1 ayat yang ke-6. Godang do disabur hamu, alai otik do parbuena. Mangan do hamu nian, alai ndang bosur. Minum do nian hamu, alai ndang sombu uasmu. Marulos do nian hamu, alai ndang las dagingmuna. Mangomo pe manang ise, mangomo tu puro na matombuk do. Gambaran ini menjadi gambaran yang ternyata yang ditawarkan dunia itu tidak pernah memuaskan dahaga kita. Yang ditawarkan oleh portibi on ternyata dia tidak memuaskan segala sesuatunya di dalam kehidupan kita. Tontu di bagasan i do dipataridahon baenna molo sai halak na mencari, mencari terus, menjadi satu penggambaran bahwa berkat itu juga menjadi penghambat bagi kita untuk datang kepada Dia. Angka na tajalo i boi do i gabe mangambati hita ro tu bagasan parsaoran dohot Debata. Unang ma jo amang, gelleng dope dakdanak on ninna kan. Molo ro rupani sipata mangariri angka calon sintua. Jolo SMP ma jo amang ninna. Hape holan SMP diingot sintua lingkunganna i. Ro ma dung SMP anakna i. Unang ma jo amang, jolo kuliah ma jo dakdanak on ninna muse kan. Ujungna sampe lansia ndang saut imana calon sintua. Hal itu tentu saja akan mengingatkan di dalam penggambaran kehidupan kita bahwa dunia yang menawarkan apa yang bisa kita lihat secara kasat mata. Dunia tentu saja tidak dapat melihat kebenaran yang daripada Kristus itu sendiri. Tentu saja, Bapak, Ibu, saudara-saudari, kekosongan hidup kita tidak dapat diisi oleh sesuatu dengan yang fana. Kekosongan kehidupan kita tidak dapat diisi oleh sesuatu yang fana. Karena apa? Karena kita, roh yang ada di dalam kehidupan kita adalah roh di dalam kekekalan. Alani diisi do angka halak naung monding, pamatangna i mulak ma i gabe debu tanah, alai anggo tondina i di dalam kekekalan, dia kembali kepada penciptanya. Artinya, melalui penggambaran ini kembali Rasul Paulus mengingatkan kekosongan kehidupan umat, kekosongan kehidupan kita ternyata yang tidak dapat diisi oleh sesuatu yang fana. Artinya, kita harus mengisinya juga terhadap hal yang kekal. I do na dipataridahon bahwa kita yang sudah diberikan Roh-Nya, yang sudah diisinya dengan firman-Nya, i do patoguhon rohanta bahwa hidup kita merujuk ma, menuju ma tu bagasan ngolu ni Kristus i sandiri. Dan hal yang itu kemudian diingatkan Paulus di dalam Roma 12 ayat yang kedua. Dengan tegas Rasul Paulus mengatakan, unang sarombang hamu dohot portibi on, karena kita berasal daripada Allah. Alani ingkon gabe sarombang do dohot Jesus i sandiri. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Hebat do dang i Rasul Paulus i. Dia menggiring kehidupan kita bahwa kita yang berasal dari Allah, ternyata kita tidak sama dengan yang ada di dunia ini. Oleh kehidupan kita akan senantiasa berjuang menuju kepada pembaharuan yang Allah sudah tetapkan. Mulak ma muse tu angka naung talalui. Alani di angka murid-murid katekisasi sidi, angka ianakhonta naung marguru malua, jadi dung marguru malua nasida, ada penetapan mengatakan, nunga gabe dongan sapanganan hamu di bagasan ulaon na badia. Artinya dia sudah dewasa secara iman, dia sudah tahu membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Alani molo jumpang hita dope, adong ruas ni huria, apala membedahon na baik dohot na tidak baik pe ndang diboto, mulak ma marsiajar marguru malua. Pendewasaan iman tentu saja merupakan hal yang dinyatakan di dalam bagian yang kedua. Songon dia do hita di bagasan ngolunta on di dalam ayat yang ketiga dan ayat yang keempat. Sebab kamu telah mati dan hidup tersembunyi bersama dengan Kristus di dalam Allah. Apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama dengan Dia dalam kemuliaan. Sekilas maol do antusan ayat na paopathon i. Sekilas maol do i masuk tu bagasan pamingkirionta, boha do ahu asa gabe sarupa dengan Kristus. Saya akan mencoba melihat penganalogian Rasul Paulus dan juga ketika Injil-Injil juga menganalogikan bahwa ketika di dalam penggambaran Yesus yang akan datang kedua kalinya, Yesus yang akan datang menjemput kita, Dia akan disimbolkan sebagai mempelai laki-laki. Dan gerejanya adalah mempelai perempuan. Penggambaran itu tentu saja menjadi satu aktivitas di dalam kekekalan. Tontu songon dia do hita di bagasan i, na naeng nangkaning dipataridahon, molo nunga sahat do hita tu pencarian dan pikirkan yang di atas, tentu saja sahat ma nangkaning tu bagasan na paduahon i, bahwa pencarian kita terhadap yang di atas itu ternyata kita akan menemukan. Lapatanna, ngolunta sisaonnari berpikir, merasa, berkehendak seperti Yesus. Na gabe sungkun-sungkunna, olo do hita masuk surgo? Bah, songon na so yakin do hamuna. Molo mate hita annon mulak sian gareja on sude, nga yakin hita masuk surgo? Waduh. Nga ingkon dohot hamu ba belajar EE ba. Yakin do hita masuk surgo? Saya kepengen masuk surgo. Alai adong do di tonga-tonga ni ngolu ni haporseaon i, orang mau bangkit tetapi dia tidak mau menderita. Orang mau bangkit, orang mau masuk surga, tetapi dia tidak mau mengikuti tahapan-tahapan yang mana harus dia lakukan di dalam kehidupannya. Tatanan kehidupan yang ditawarkan oleh Rasul Paulus, mencari perkara yang di atas, tentu saja melatih diri kita untuk berpikir, merasa, berkehendak seperti Yesus. Supaya ketika Dia datang sebagai mempelai, tontu dohononna ma, nga cocok ahu tu Ibana? Ndang tu Amanta saonnari be. Alai tu Jesus i do na ro paduahalihon i. Nga cocok ahu dohot Ibana? Tentu saja dalam sisi kemanusiaan kita, tentu saja tidak akan pernah ada kecocokan. Boha songon i, tentu saja Dia yang adalah pemurah, saya juga masih kikir. Gitu kan? Godang do nian di ahu, alai holan 100.000 do hulehon tu Paskah on. Taruh pe adong do muse na so mangalean kan? Hal itu tentu saja menggambarkan bahwa banyak orang percaya, banyak orang Kristen bernafsu masuk surga, bernafsu dia masuk surga, kepengen masuk surga, tetapi jarang berpikir di tengah-tengah hidup yang sekarang. Molo di surgo i annon ahu, enjoy do? Saya menikmati nggak nanti kalau saya di surga itu? Nikmatanku do surgo i manang ndang? Hal itu tentu saja akan mengingatkan kita, aha ma na paling tabo di ngolum on di ho? Coba kita bayangkan. Asa boi taida. Dia do na paling tabo di tonga-tonga ni ngolu on? Tentu saja kita punya pandangan apa yang di tengah-tengah kehidupan kita yang kita mungkin para naposo bilang, "It is a perfect life." On do ngolu na perfect, na sintong i na kan? Apa itu? Ya, ketika saya amang pergi liburan ke Bali, buka jendela hotel, ketemu dengan pantai yang luas, saya berenang, saya datang sarapan pagi, kita upload foto karena zaman ini Instagramable, ya, Facebooker, dan lain sebagainya. I do na mambahen ahu sonang. Saonnari na gabe sungkun-sungkun. Molo i do na mambahen sonang roham, molo rap dohot ibana mempelai itu, apakah itu juga akan cocok? I do na gabe pertanyaanna. Hal itu tentu saja akan merujuk kita, Dia yang adalah Anak Allah yang dibangkitkan itu. Tontu disi do hita muse, mulak ma hita tu bagasan, boha do memang hita di ngolu sisaonnari menata kehidupan kita, termasuk menata rohanta. Boha do hita menata pikiran kita dan juga menata kehidupan kita, asa saurdot ma i tu bagasan lomo ni roha ni Debata. Disi do hita mardalan angka amang inang, melatih diri kita seperti Yesus, ndang na gabe Jesus hita. Tetapi Rasul Paulus mengatakan kepada kita, pikirkanlah, carilah supaya Dia, Kristus yang adalah hidup kita, ketika Dia menyatakan diri kelak di dalam kemuliaan-Nya. Hita pe ala nga sarupa tu bagasan ngolu ni Jesus Kristus, kemuliaan Allah itu di dalam kita juga akan terlihat. Bahasa sederhanana, kita mengalami surga sebelum kita masuk surga. Unang sebalikna. Ndang adong kemungkinan ni masuk surgo hita, molo taalami do di bagasan portibi on holan neraka. Dia do neraka di bagasan ngolu sisaonnari on? Sahat ho tu jabu, i dope mulak sian gareja, molo pintor marungutungut ho, neraka do i. Ya, molo sipata pe ndang icuci dakdanak piring mulak sian gareja, boi do paulo so berengon. Kita menata hati kita. Kita menata pikiran kita. Kita juga adalah orang yang melatih diri kita asa songon Kristus. Dia do na diulahon ni Jesus di tongatonga ni pangkobasionnya? Dia hadir selalu untuk melayani. Alai tentu saja hal ini akan kita maknai, tentu saja seturut dengan apa yang diinginkan Yesus. Tontu boi do jumpang hita non i, marsigulut do ruas ni huria, melayani ma jo hami amang ba di gereja, sebagai aha, sebagai song leader ninna rupani. Alai holan so dibaen marsong leader di Jumat Agung, pintor mardandi. Pintor pengen minta dilayani. Tentu saja yang dilakukan di dalam aktivitas sorga itu, tentu saja ketika melayani menjadi satu inti yang dinyatakan oleh Rasul Paulus di dalam suratnya. Tontu di bagasan pangkobasion i do, di bagasan ngolu siganup ari i do, roh kebangkitan itu akan senantiasa nampak di dalam kehidupan kita setiap hari. Tarida ma huaso ni kebangkitan i. Kita bangkit bahkan dari keterpurukan kita. Kita melihat jauh ke depan. Tontu di bagasan i, gombaran ni ngolu ni angka na porsea, bahkan di dalam konsep penderitaan sekalipun, kita bisa lihat, belajar dari Maria. Ala na holan sitaonon i do songon diadopanna, dia tidak kenal Yesus yang bangkit itu. Tetapi Yesus mau mengatakan, singkirkan penderitaan itu, pandang kepada Dia yang sudah duduk di sebelah kanan Allah. Laho marhua paradehon inganan i di hita, laho menyambut kita ketika kita kelak juga dipanggil sebagai mempelainya, ketika kita juga dibangkitkan bersama-sama orang-orang percaya. Alani, angka damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, marhite huaso haheheon ni Jesus Kristus, tarjou do hita di bagasan sadari on, dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. Tontu taparade ma rohanta, taparade ma ngolunta yang tentu saja hidup yang berkenan kepada Yesus itu sendiri. Yakinlah, arahkanlah kehidupanmu kepada keinginan Kristus, kepada jalan kehidupan yang sudah dilalui oleh Kristus, supaya kita di dalam kemuliaan-Nya, kita juga menjadi orang-orang yang ambil bagian, yang dikenakan kemuliaan itu sendiri. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan rohanami di Ho, di hataM na mamangkulingi hami di bagasan Minggu Paskah na parjolo di bagasan sadari on, di las ni rohanami, ala ni panobusionMu di hami angka pardosa. Dipaingot Ho do hami ale Tuhan, asa ngolunami, huarahon hami ma ale Tuhan, mangalului Ho, mamingkiri Ho, nang bersikap di bagasan ngolu siganup ari, hombar tu lomo ni rohaM. Ajari hami ale Tuhan di saluhutna hagaleonnami. Ho ma tongtong ale Tuhan, na mampargogoihon hami di saluhutna hagaleonnami, asa manongtong ma hami mangkaholongi Ho di bagasan ngolunami. Molo pe dijumpangi Ho hami ale Tuhan, dijumpangi Ho hami songon angka siseanmu, na satia mangihuthon Ho, na satia mangulahon lomo ni roham. Ho ma na pasingkophon las ni rohanami marhite pestanami di bagasan sadari on. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amin. Tapasahat ma peleanta, marende ma hita sian Buku Ende 91, Hatuaon do. Nunga hehe Kristus, haleluya, haleluya. Marlas ni roha ma hamu, borhat manopot ulaonta be, lam benget ma hita di sude angka ragam ni parungkilon, sai jugul ma martangiang, ai i do hagogoonta. Las ma. Monang do Tuhanta i, nunga tartaban banua toru, ndang adong be sihabiaranta, ai sonang do hita di adopan ni Debata, antong ingkon dohot ma hita mamaritahon goarna i, jumolo ma di jabunta, laos songon i nang tu humaliangta pe. Sangap ma di Debata parholong i, na mangalehon Anak haholonganna i, bahen tobusta, beta ma hita idankon roha na masihosoman. Na manirang dongani, ala ni i sai taihuthon ma Jesus siparholong, tung lambas rohana i. Nunga talu hamatean, muba ma arsak gabe las ni roha, ai Debata patupahon i. Puji ma Debata Ibana, hatindangkon ma goarna i, asa martua ho ro di saleleng-lelengna i. Borhat ma hamu, baritahon hamu ma pambahenanna haholonganna i, dohot do ahu paboahon i, nang tu donganku na so porsea dope. Nunga hehe Kristus i, haleluya. Sian hamatean i, haleluya. Haleluya. Tano on alusi ma. Haleluya. Tapasahat ma peleanta tu harajaon ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasu-pasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tonga-tonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite-hite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehon-lehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami jala parasi roha, mauliate ma rohanami jala pujionnami Ho, ala naung ditubuhon Ho hami paduahalihon, sian godang ni asi ni roham, tu pangkirimon na mangolu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian na mate. Nunga gabe sipalua jala sipangolu AnakMi di hami, jala Ibana Tuhannami, Ibana ulunami, siihuthononnami. Sai marlas ni roha do hami nuaeng marningot haheheonna i. Nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banua toru, ndang mabiar be hami mida hamatean dohot soropna. Ai nunga monang Tuhannami, ulubalang na gogo i. Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sogot. Ala ni i umbahen hupangido hami, sai asi ma roham, patogu ma haporseaonnami maniop barita na uli i, asa unang ganggu rohanami di na hubolus hami hamatean i, sai sungguli ma roha ni dohot roha ni dongannami, asa rap hehe hami sian parrohaon na buruk i, asa tarulahon hami parange na imbaru. Sai pasupasu ma huriam dohot parbarita na uli, na mamaritahon haheheon ni Tuhannami, asa lam tarsunggul angka na pedem roha jala hehe sian dosana be. Sai papos ma rohanami mangkaporseai, naung mardame jala mardomu hami do tu Ho, ala ni pardengganan na pinatupa ni Anakmu. Sai pasabam jala pamalum ma rohanami, tompa ma roha na ias dohot tondi na marsihohot di bagasan hami, asa tarhajongjongkon hami, naung pintor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Sai sungguli ma pangkirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami marningot angka dongannami naung jumolo nialapmi. Jala asa tarapul rohanami manaonon sitaonon di hasiangan on. Sai apuli ma angka na matean, na dangol, na pogos, na so marama so marina, angka na mabalu, dohot angka na malungun tu banua ginjang, marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen.